Keebaa la arajanoo baa siloo koto. Maamaɲoo la arajanoo soto ka bo Cele bara. Ali bee ye deŋ, ali ye lafa Ala daani la. Ala si ali kanda, wo ye n fanaŋ kanda. Assalaamu aleykum Gambiyanolu, assalaamu aleykum lamoyilaalu niŋ jiibeelilaalu. Ŋa ali bee kontoŋ kendeke, m be ali salaamu la. Momorondi i be daa wo darandiŋ, i be tembe wo tembe to, ŋa ali bee kontoŋ kendeke. Daa nafaa mu meŋ ti ka kumoo fo moolu ye a moyi. A kendemaa. A jawumaa duŋ niŋ a diita i la, i si a tenteŋ i ye a bula kammoo kono fo wo nteŋ. Bari Gambiyanolu, ali ŋa hiinoo soto. Ali ŋa balafaa ke, ŋa loŋo ke, ŋa hakkili bulandi kunuŋ na. Bankoolu bee i taata ɲaato fo ntolu, meŋ ye a saabu banku diŋolu le ka kafu, i ka ɲoo maakoyi feŋo be mennu bulu. Ntolu la ɲiŋ bankoo, n ka a fo is the poorest country, yes. Bari fentiyolu be keeriŋ ne, mennu ye a loŋ ko a maŋ muluŋ ɲaa koto kuu la. I la feŋo be i bulu bari a maŋ nafaa soto kantu i buka doobaalu maakoyi. I be ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ a ko kiri, n ka telefonoo le cika ŋa n na diasporankoolu call, ali naa m maakoyi, n na moolu mennu be jaŋ wolu le. Ali ŋa hiinoo soto. I be moto baa borondi la. I be mansonoo kono. I be a domo la, i be kuu la a kono, i be laa la a kono, i be a duŋ na. Doobaa meŋ be i bala, a be ɲaadii le? A ka a tabi le baŋ? A ka a domo le baŋ? A ka i laa a kono le baŋ? A ka i kuu a kono le baŋ? Niŋ ŋa ɲiŋ Facebook live o mala, n ko biyo kaa le be m bulu jaŋ. Moo meŋ doroŋ ka funti aniŋ moo meŋ doroŋ ka safeeroo ke ka siyaa, wolu maŋ ke nte ɲiŋ ti, mu nte jawoo le ti. Bawo i ka m maakoyi le, ŋa masiiboo bira. Bari niŋ n naata jaŋ ko ali naa ŋa n na moolu maakoyi. Nte buka moo je, n ka meŋ je musoolu kiliŋ. Toomaalu, i buka nte juubee le faŋo. Wo maarii be faa la, i ka naa le, i ye naa la nataaloo taa, i ye a kufu kafandi everywhere. I be n na video share la. Koni ali ali jikoolu faliŋ Gambiyanolu. Ali ŋa n jikoolu faliŋ, n maŋ n faŋo bondi jee. Meŋ ye miira Landiŋ Kinti Baa la. Landiŋ Kinti Baa mu nte mama la daayira diŋo ti Banjuni kono, i ka a fo a ye Ndawsi. M bi taa Landiŋ Kinti Baa nooma, m be a ɲininkaa la fo i ye nte suutee le baŋ. Nte le mu dindiŋo ti meŋ ka tara siiriŋ kafoo ɲaato. M be sukuwo la, a la sukuwo kabiriŋ Bakara fo Naasi. N ka a fo le nunto, Aja Aisatu wolu, ali be jana siyaatu, ali tuloo be n na. I ka naa n na suwo kono le, i ka n so dalasoo la puru ŋa sukuwo layele. M mama, nte ka taa a la capu baakoo le ti, daa wo daa ŋa taa jee. Ɲiŋ Landiŋ Kinti Baa doroŋ ne, sukuulaa wo sukuulaa be sukuwo la, i be a siŋo le koto. Kunuŋ, ali la daayiraalu, ali la makataa buuɲaaroolu, ali ka ate le remember, a ka naa ka sukuwo le, a ka Ala too fo ali ye, ali hiina moolu ye. Bii wo Landiŋ Kinti Baa, wo le ye finti naŋ on the media, a ka maa la kuu ɲininkaa le, ɲinata a la de. Fo moolu le hakiloo bulata a la, fo a ko, niŋ ali ye a je ali buka m moyi, n kuuranta le, m be laariŋ ne, m be sasa. Kabiriŋ ali ye a moyi aniŋ bii teema, ali ye jeŋ ne ke ka a maakoyi, ka a je ko a ye loo a siŋ fuloo la, a ye kidi, a ye taa ko moolu, a ka ali la sukuwo ke ali ye, ali jusoo ka sumayaa. Ala too, a ka wo le fo ali ye. Ali bi taa Wally Seck, Wally Seck taalaalu le, Youssou Ndour taalaalu le, Hew taalaalu le, ali finti naŋ. Atolu mennu ye a loŋ ko ali ka taa Wally Seck, ali ka duniyaa naafuloo jurumi jee. Ali be wuli kemoo le dii la Wally Seck la. Ali be wuli 300 dii la Jaliba la. Ali be kuwolu ke la. M maŋ moo tu jee, nte la kumoo n ka a faraba niŋ meŋ ye a ke a taa ti faŋo. Ali funti, ali ye taa Jaliba, ali ye taa Landiŋ Kinti Baa fanaŋ maakoyi, n na sukuulaa la, a ka Ala too le fo. A be laariŋ, a saasaata. A ko niŋ i ye a je a buka sukuwo ke noo, a buka feŋ ke noo, a saasaata le. N na naafulutiyolu, ali le. Ali te mammaŋ na. Ntolu la misilime dinkewo meŋ ye a loŋ ko a ka Ala too le fo n ye, a be laariŋ ne, a be saasaariŋ, a maŋ maakoyiroo soto, a diyaamuta fo a ka lafi kumboo la. Gambiyanoolu, koni Gambiyanoolu. Ɲinata a la le. So sometimes niŋ n siita ŋa miira, what is the use of being a popular person? Right now I am here making you happy. Doing everything, m be diyaamu la ali tooyaa la, m be kumakaŋolu funtindi la. Ala kana tiliŋ na saasaa, bari immediately m be saasaa la, walla i ka a fo ate le, i fele i ɲinata n na. Ali kana kali ɲina n na moo kendoolu la. I be baluuriŋ waatoo meŋ na, a faariŋo, he, he, kaari le faata, rest in peace. Kaari le faata, he was a good person. Oh, a ka ɲiŋ ne laa, a la suukuwo fele de, a la donciloo le fele. Oh, yaayi, wolu ŋa ɲiŋ ne ke, he, n na diyaamuta le kunuŋ. Ali maakoyiroo ke, ali ye diyaamu jamaa bula. Ali maakoyiroo ke. Niŋ i ye moo maakoyi, i ye hadamadiŋo maakoyi, hadamadiŋo maakoyi ɲaa siyo bee ɲaama, a ka joo i la dimbaayaa le to. Loŋ ko ite fanaŋ de, luŋ be sii la i semboo le be baŋ na, i te sembe soto la, ite be suula la moolu la maakoyiroo la, wallahi. Moo te keeriŋ duniyaa kono meŋ lafita, meŋ maŋ suula moo la maakoyi la. I si moo je a ye mansonoo bili, a ye billion soto, a ye million soto. Look. Moo si million soto ɲaa wo ɲaa, a ye billion soto ɲaa wo ɲaa, a ye fankamaayaa ɲaa wo ɲaa, a be ɲiŋ tubaabu duu kono, a be sanoo le yoronda duŋ na baŋ, a be luuluwo le duŋ na baŋ, a be gold le duŋ na baŋ, a be feŋ feŋ ke la duniyaa kono, koo niŋ luŋ be sii la, a be faa la, wo sanoolu niŋ wo feŋo bee a be a bee tu la kooma. Saayiŋ, ite te moolu maakoyi. Fo i ye a loŋ miira, i ye a miira meŋ be i bulu muŋ ne mu, karafoo le mu, karafoo. Nte ye a je le waati wo waati, moolu mennu ka maakoyiroo ke, a ka ke moolu le ti mennu ye a loŋ ko sembentaŋolu le mu. A te i bulu domandiŋo meŋ be i bulu, i ye a divide i niŋ moolu ye a tara. Fankamaa be mennu bulu, i bee ye i buloo muta tek, i te moo je la meŋ si maakoyiroo ke. N si wuuri jaŋ, ŋa taata dindiŋ na kuwo wuuri jaŋ ne, moo te jee meŋ ye maakoyi, musu kiliŋ. Wo le ye wulu 10 kii n na, Fatou Seydi. Toolu meŋ tuta. Saayaa keta, moo bee videolu post, nataaloolu post. Ali taa ali jukoolu faliŋ na, ali ye hiina hadamadiŋolu ye. I be GoFundMe create la, hani furewo meŋ faŋo faata, pour ka a sika naŋ ka a samba Gambia, i si GoFundMe create, i si daaniroo ke, i si daaniroo ke. Fankamaalu bee be deeriŋ tek, furewo be laariŋ. A maŋ taa noo pour i taa sutura. Moo te jee meŋ be maakoyiroo ke la. I bi naa muŋ ne je la, moolu mennu ye a loŋ ko i be diaspora doo, i be jee sembe te i la. Wolu le be domandiŋ bondi la ko hiŋ a fele. Fankamaalu mennu be n fee, i bee be feere faariŋ jaŋ tep. Ite moo kiliŋ je la ko nte sadaka la, ŋa sadaa le bondi pour ɲiŋ furewo ye taa sutura, ko ate ye a miira ko ate te faa la, ate be tu la baluuriŋ ne. Ali ŋa n jukoolu faliŋ, nte be a fo la ali ye ne. Niŋ meŋ siita i ye i faŋo miira. I ka ɲiŋ, jawuyaa doo be jee, fankoŋ konnanteyaa loŋ. A be i bulu, a te baŋ na, i ɲaa be a la, i be a juubee. I be kuu wo kuu ke la, i be a ke kaŋ in interest. Nte te a ke la, m maŋ feŋ ke soto jee. Whatever I am doing, n ɲanta feŋ ne soto jee. A ɲinata ko naafuloo meŋ be a bulu, karafoo le mu, Ala ye a jurumi i buloo kono pour i niŋ moolu ye a talaa. Ite ko n dammaa talaa, niŋ nte ye ɲiŋ bondi ŋa a dii moo la, nte be faa la le. Walla nte be muru la fuwaareyaa le kaŋ. Fo ite maŋ a miira ko wo loŋ ko Ala meŋ ye a dii i la, a si a bondi i bulu, tili bula baa doo fankamaayaata. Once a poor man is a rich man. Once a rich man is a poor man. Hiina moolu ye. Mande nte ka kontaani na ko, m maŋ a fo n ka sooroo ke baake le. But ŋa sooroo la nafaa je le. Nte ka sii le, n ka dewu, ŋa kumbu, n ko, oh my God, it is very difficult. A ka bo n ɲe naŋ dulaa to, m buka yele a ma, and I don't know those people. This is the result of giving out. If you give out, whenever you need, Ala ka loo i ye naa ka a sooneyaa, ali maakoyiroo ke. Ali moolu maakoyi, ali doobaalu maakoyi, ali moolu maakoyi mennu ye a loŋ ko i buloo maŋ i koo beŋ, a be ite bulu, a te baŋ na. I be a dii la, nte ko naafulutiyolu be ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa ali je le Wally Seck. Ali ye a dii a la puupa, a naata tara saatee to. How about your own people, mennu ye a loŋ ko wolu ka suukuwolu le laa, i maŋ a loŋ ɲaa wo ɲaa, i ye a je le a be kumboo la ko maakoyiroo, ali funti ali ye maakoyiroo ke. Ali ali ɲoŋ hadamadiŋolu maakoyi. Ali ye jawuyaa daliilintaŋo bula. I ye be ke sibijaŋ dibeŋo ti. Kuwo doolu be jee sibijaŋ dibeŋ, i ye a loŋ. It's high time ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Siiɲaa jamaa le naata, naa tara Ala be naafuloo le dii la n na, n dammaa be ke meŋ domo la. Ala kana naafuloo dii n na fo ila yawmu diin. Wo le ye a tinna Ala ye a loŋ ne muŋ na a ye ntolu ke fuwaaree ti. Niŋ naafuloo le be duŋ na n bulu, n dammaa be meŋ domo la, Ala kana naafuloo dii n na. N niŋ moolu ye deŋ a la, ŋa seewoo. N niŋ moolu ye a domo, wo le fanaŋ mu naafuloo diyaa ti. I ye a funtindi, i ye a dii moolu la. Moolu ye i tentu, i ye i dayi, i ye duwaa ke, duwaa buka boyi. I ye a fo i ye a baraka is very important. Nte de n ka moo doolu jiibee, wo la kuwo ka n balafaa le, a be i bulu, a te baŋ na. Naafulutiyo doolu be jee, wo la haasidiyaata le fo a tambita. A be i bulu, a te baŋ na. A be i bulu, i be mansonoo kono, a te baŋ na. A be i bulu, moto jelu le be i bulu, a te baŋ na. Bari ite ɲantaŋ tiyo je la, aniŋ a la ɲantaŋo. I bi taa a la ɲantaŋo buusi la, i ye a ke dimbaa maralaŋo ti. Ite ye tambi, i ye sii, i ko kayira ti ɲantaŋ a ye laa. They will never push their good people. The only thing they will do are good at rest in peace, rest in peace. Nte sometimes n ka a je le, i ye moo safee ko ɲiŋ suulata maakoyiroo la, n ka i bee la comment je le. Doolu be jee, wolu ka taa duuma le ko moo kana n too moyi, ŋa maakoyi. Wo moo jamaa le fuutata n ma. Doolu be jee, i be jee i ye safee, oh, I'm sorry, get well soon. Why are you there, get well soon? A fo ko, I will also send my contribution. It's not a force. But i ɲanta wo le ke la, loolu mu i la warigal. Wo le mu i la warigal ti, wo le ɲanta ke la i looduu la. I ɲaa be moo la, a be kuurandiŋ. I ye a safee ko a suulata maakoyiroo. Oh, I'm sorry. Get well soon. Oh, I feel sad. Control your, i la commentoo muta i faŋo bulu. Taa duuma, i ye a maakoyi. Dalasoo a maŋ dooyaa. Billahi, Sori Fana buka m berendeŋ de. A cika, i ye a maakoyi. GoFundMe create laalu, ali wuli. Landiŋ Kitibaa niŋ kuuraŋo lemu. Fo a kumboota. Ali te GoFundMe create la. Nte de nte, janniŋ ɲiŋ weekendoo niŋ a be baŋ na, m maŋ a fo Ala kooma, inshallah. M bi taa Landiŋ bii, kabiriŋ somondaa m be call la, n ko m be nomba batuŋolu la. A la nomba mu meŋ ti, ko a be Jaara le, Yasamba Jaara, n ko i ye a bondi Jaara. A be Dawda, m bi taa waliŋ na. M maŋ feŋ soto doobaa diŋo le mu n ti. Damandiŋo meŋ be m bulu, m be a fo la a ye hii ŋa deŋ wo la. Nte be wo le ke la. Butu ali la jata be ali bulu. Atolu mennu be siiriŋ, ali mama, nte be nta wo le ke la, Landiŋ Kitibaa mu m mama la daayira diŋo le ti. Wallahi. N dokoomaa fele n ti, Ismaila Jammeh, Jammeh Jilanka. We are cousins. A faamaa, a baamaa niŋ n faamaa, baa kiliŋ, faa kiliŋ. Landiŋ Kitibaa mu n Dawsi la daayira diŋo le ti kabiriŋ Banjunu. N ka bula a nooma, ŋa taa sii Banjunu ɲaato, Banjunu kono, kafoo ɲaato, m be suukoo la, a la suukoo kabiriŋ Bakara fo Naas. Loŋo be Balafaa le wo la. Balafaa be loŋo le to. Kabiriŋ ŋa a je, n ko nte, what is my responsibility? Since my grandmother is not alive, what is my responsibility? N na grandma be palaasoo meŋ to ŋa a loŋ, I will go and visit him. I will do what I can. You people, I would love you to join me. Ŋa maakoyiroo ke, ali ŋa wo ke, ŋa m buloo laa ɲoo kaŋ, ŋa moo maakoyi, ŋa moolu maakoyi. A maŋ ke Landiŋ jamaa ti, ŋa moolu maakoyi. Sometimes if I go out, I feel really bad. N ka sii le, ŋa doolu je, wolu ka ŋuluma le fo i siŋolu ye buusi. Ŋa doolu je, wolu be siiriŋ tiloo la. Tiloo si i kandi, i niŋ i diŋolu be baluu ɲinoo la. Fankamaa jelu le tambita wo la. Ali niŋ ali la motoolu be tambi la sar. Sometimes ali be jiyolu sar le kaŋ. Ali be kankaŋolu sar le kaŋ. Ali te ali la motoo londi la, ali ye wuli 21 ɲiŋ na, wuli 11 ɲiŋ, taa siisoo ko baluwo sooneyaata, i maŋ lafi i sii jaŋ. Tiloo kandita le, i siŋo ka buusi le, ɲiŋ dindiŋolu should be at school. No, you will meet the children, i be looriŋ siloo kaŋ, i la potoolu be i bulu, m baamaa n ka wolu maakoyi, n lafita baluwo le la, n maŋ baluwo soto. They will never help. You will be with your neighbor, a la buŋo boyita, jiyo be duŋ na jee. Hani ka taa ka a maakoyi corrugate kiliŋ to, nduŋ ite ye a loŋ ko you have it. M maŋ a fo i maŋ a soto, you have it. You will not be, i maŋ soŋ ka a ke. Moo doolu be jee, wolu doolu maŋ paree, wolu maŋ ɲina maako. Because luŋo doolu n taata Kadi Kadi maafaŋo la. That is just last week. M be tambi la Sunkutoo ko ɲe, Musunduŋ ko ɲe. Mayi ma lumaŋ leka. N tonta ŋa a juubee. N ko a ye ku ɲaka jom nga. Baawo ite buloo maŋ kuntu, i siŋo maŋ kuntu, kuuraŋ te i la, very beautiful, i be siiriŋ jaŋ, i be daaniroo la, i bulu kuntu maŋ tara i la, i siŋ maŋ kuntu, feŋ maŋ ke i la, i ka daaniroo. A ko n ye waaw, dama ɲaa. Ŋa a fili siiriŋ jee n taata. Ŋa moolu le je mennu ye a loŋ ko they are disabled. Ŋa kendiŋo je, Ala kana a ke la ɲiŋ baraaji tiɲaa, n te a fo jelu, ŋa m buloo bo n na poosoo kono, ŋa a bii tumoo, ŋa a dii a la. A be n na kodoo muta la, a be kumboo kaŋ, manoo kaŋ. Muŋ ne mu, a be tiloo la, a be ŋunuma la, a siŋo bee buusita. A ka moo doolu niŋ i ye wo je, wolu ka ŋunuma ɲaameŋ. Ala la laɲinoo le wo ti, Ala la keeroo le mu wo ti, kabiriŋ wo siŋo kuntuta le, a buloo buka taa, a ka ŋunuma le. A maakoyi. Bari i ka moto doo je, i naa jenka ite, ka jenka ite na, doolu be kuma la like, bàyyil yoon bi, bàyyil yoon bi. N ka miira hadamadiŋo doolu, how do they think? Duniyaa mu ɲoo maakoyi le ti. Kuu fula, kuu fula loŋ duniyaa. Doo ye a soto, doo maŋ a soto. Doo kuuranta, doo kendeyaata. Feŋ wo feŋ bee mu fula le ti. Ite ye a soto, doesn't mean ko doo ɲanta ka a soto le. Ala la safeeroo la, a ye a dii ite la karafoo la puru i niŋ ɲiŋ ye a talaa. Ali finti ali ye Landinkintebaa maakoyi. Wally Seck, niŋ ali ye a moyi wo le kuuranta, sa tara moolu fintita i be live la. Bàyyi leen Wally, li ngeen a def Wally baaxut, wa yaayooy Wally nii na le, jox leen ko xaalis nii na. Wo doroŋ. Saayiŋ nte ntolu faŋo taa, n faamaa, n bariŋ, n kotoo, n kuu keeɲoo, miŋ ye a loŋ ko a ka suukuwo le laa, a ka Ala too le fo, a ka n hakkili bulandi Ala la. Wo le be laariŋ a kuuranta. Ali faamaa te a moyi la suukuwo la le. Suukuu laalaa be suukuu laa la. I ka a fo Landinkintebaa la ɲaadii loŋ. Ali bee be siiriŋ, ali tuloo be lamoyi la, moo saba le comment. Ali te comment ke, nte be n na kumoo fo la ali ye. It's really sad. We live with very heartless people. M be siiriŋ jee ne, m be kuma la kaari baa feŋko. Insult him. He was like this. He was like that. He was, a maŋ ɲiŋ ke, a maŋ ɲiŋ, continuously. Bari niŋ n fintita n ko ali ko ali naŋ ŋa maakoyiroo ke, ka moo bee je ka yokos, yokos, yokos. Hayi, dalasoo maŋ dooyaa, n ye domandiŋo meŋ soto, a kiyaa ye, n ye a maakoyi, n ye a fo a ye nte semboo danta ɲiŋ ne to. I wish I can do million. Bari Ala ye n semboo daŋ ɲiŋ ne to. Saayiŋ ite fanaŋ ye ɲiŋ lafa i faŋ kaŋ puru i ye booroo soto, i ye jaata kendeyaa soto comme nte. I ye finti i la haajoo la, dimbaatio le mu. Landinkintebaa dimmusoo le ye suukuwo ke nuŋ. A bi taa tiŋo to, a ɲaa be a la suukuwo la, a bi taa tiŋo to, a tota tiŋo to, a faata. Wo niikuyaa faŋo maŋ joro moo kuuraŋ na. Moo doolu be jee, wallahi, ŋa cengaalaama, wolu be a try kaŋ everything possible ka moolu maakoyi, they are here under, moo te i moyi la, moo te i je la, ka a fo i ye moo kana a moyi. Doolu ka futa nte ma le, m be ɲiŋ maakoyi la ɲiŋ meŋ na, moo kana a moyi. I be moolu maakoyi kaŋ continuously. Wo doolu wolu, wolu la feŋ, i buka a fo wolu mu fentiyo ti, wolu ka meŋ dookuu, i ka wo le bondi i ko kaari maakoyi. Fentiyo be mennu bulu, mennu be motoo borondi la, mennu taa mu mansonolu, mennu taa mu estate-olu ti, bee be ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Fo ali maŋ je Landinkintebaa saasaa kaŋo moyi baŋ? Déggu leen ne Landinkintebaa dafa feebar? Du Landinkintebaa. Déggu leen ne seen nit ñi dañooy sonn, dañuy sonn? Am na ñoo xam ne amul lu ñuy dundee, amul lu ñuy naan, amul fu ñuy fanaan. How do you help these people? Instead, you are doing business to build yourself. You want to have billions. You want to be a billionaire. How about people around you? How about people around you? How do you think they survive? I be caa kumandi la i la suwo, mu Alkuraanoo fo maŋ ɲiŋ fo. I be caa kumandi la i la suwo kono. Tantaŋo be i la suwo kono. Jindibaloolu be jonki la i la suwo kono. Doo be a la suwo kono, wo ka i miŋ jiyo, wo ka jiyo le miŋ a ka tambi a ka i laa. A ka i miira niŋ janniŋ fanoo be ke la, kijoo ka a fara, m be baluu la ɲaadii le? How am I going to survive? Doo niŋ wo taata saatee kono, wo buka lafi duŋ na suwo kono because of dimbaayaa meŋ be suwo kono, a ɲanta meŋ dii la le, kijafaroo, a ka haŋ saateelu kono. Because niŋ a futata suwo kono, a ɲanta ka feŋ ne bondi ka a dii dimbaayaa la. Think. Help people. Nte moo, n ɲaa maŋ bo moo fee. N ɲaa maŋ bo moo fee meŋ buka moolu maakoyi. Moo la kuwo maŋ diyaa n ɲe meŋ ye a loŋ ko a soxorota, a te buka moo maakoyi. I be fankamaa tiyo je la le, doo be a bitaa yaa, a be a fo la i ye ko, a be a bulu. Businessoo te baŋ na a bulu. Motoo te baŋ na a bulu. Koridaa te baŋ na a bulu. Naafuloo maŋ ke a ye feŋ ti. Doo bayita a ye i konkoŋ, a ko i lafita i ye n soŋ m be meŋ baluu la meŋ na. N maŋ a soto. Kunuŋ ŋa a dii i la, bii n te a dii noo la. Wala a te n bulu, n na businessoo buka taa. Ɲiŋ waatiŋ kono ŋa kodoo le kii jaŋ. Haa, ɲiŋ waatiŋ kono ŋa kodoo dundi dulaalu to. N maŋ ɲaŋ na, billaahi, m be i koo la le yaa. Wo ye a koo dii. Jaloo ye naa i kuma, i ka a ko paketoo fele, a samba. Moo doolu be jee, i maŋ baadiŋ maakoyi, i maŋ siiɲoo maakoyi, i maŋ teeri maakoyi, i maŋ feŋ maakoyi. Jawuyaa ye a tinna le faŋo, i ye i la nombalu faliŋ, billaahi, wallaahi, tallaahi. They don't want anybody to call them puru ka i la maakoyiroo fo i ye, wo le ye a tinna i ye i la nombalu faliŋ. They don't want anybody to call them ka a fo i ye maakoyi ɲiŋ ti, wo le ye a tinna i be a fo la, n na nomba moo kana a loŋ de, a kana a loŋ de. They will be calling few people, i ye i la nombalu faliŋ. Ite doobaalu maakoyi la. Bari n si a fo i ye ko luŋ maŋ daŋ teneŋ na. Doo si fuwaareyaa bii, saamaa si fankamaayaa. I be i ɲaa tiliŋ na wo le ɲaadii. Kaatu niŋ i ye maanoo fii, maanoo ka faliŋ. Niŋ i ye ɲoo fii, ɲoo be faliŋ. I ye meŋ dookuu, Ala ka i joo wo le la. Ala ka moo jiibee kuwo bee la. I ka doo je naafuloo be a bulu, a te baŋ na. A ye naa labaŋ fuwaareyaa to. Mennu fuwaareyaata, wo le taa naafuloo taa, a ka taa wolu yaa koteke daaniroo. Niŋ a tara ite maŋ ke soorilaa ti. Wo le naata naafuliyaa tiɲaa, ite keta doobaa diŋo ti koteŋ. I be baluu la ɲaadii? Wo le ka moolu baatandi society kono, kumboo kenseŋ daliilintaŋo la. Kuma kenseŋ daliilintaŋo la. Itelu ka a miira ko i ye meŋ ke moolu la a la i kaŋ. Ite ye meŋ baara Ala ka i joo. Wo to luŋ jaŋ koloŋo sii i ye moolu maakoyi. Kana a fo ko nte ka taa meŋ turuu meŋ na, nte ka meŋ dookuu, n ka meŋ dookuu, nte ka bataa meŋ na, itelu ye wo loŋ. Hani, domandiŋ taa, i ye domandiŋ dii moolu la, wo le be i yiriwandi la. Domandiŋ taa, i ye doo dii doo la, wo le mu duniyaa ti. Kana a bee taa, i ka a bee putu, doo taa, i ye doo dii moolu la. Nte wo de, nte wo n ka meŋ muta de, meŋ mu soto soto nte. Niŋ n ka a maabo, n be ke la billionaire ti. But I don't regret giving to people. Honestly. I can remember one day my father came. A ko n ye ko ite, i ye i la ripootoo dii n na le. I ko maani bootoo, i ye a maani bootoo, a buka 2 weeks o sii, i ka a bee cika, i ka a dii moolu la. Duniyaa koleyaata, n ko a ye ko, baaba, a ko naa, n ko a ye n ka maanoo meŋ tabi. Kareeloo fo a ye faa, ŋa a tu looriŋ, niŋ meŋ naata i ye duŋ waaɲo kono, i ye a bii, i ye a domo. Niŋ wo le be a tinna n be fuwaariyaa la, ŋa fuwaari, niŋ meŋ ka meŋ dii n na, i ye a muta, n te a stop la. And I will never stop. My grandma raised me up. Ate le ka domoroo dii moolu la, hani sadaa dana domoroo dii moolu la, fo a ka i forcer. N ka a fo a ye fata moolu forcer ma. A ka moo forcer fo wo ye pasi a bulu. Naanaŋ. Ate la kinoo, a ka a dii moolu la i ye a domo. Dimbaa ɲimmaa loŋ. I am raised up in that. Wo le ye a tinna a ka n jaakali if I see people being wicked. If I see people naafuloo be i bulu, i te moolu maakoyi, i la kuwo ka n jaakali, i la kuwo buka n ɲaabo, i la kuwo le faŋo ka jii nte la. Moolu la kuwo ka kuyaa n ye, mennu nimoo taniyaata, they don't know what is in. Hey, n faamaa ye kuma ke, a ko meŋ be jaŋ niŋ a maŋ naa, meŋ be jaŋ a te naa. Hinke, i ye a jiibee, wo le faŋo mu booroo ti. Niŋ i ye a moyi i bi taa mooriyaa, i ka a fo a ye ko nene n maakoyi ŋa fankamaayaa. Niŋ wo mooroo si kuu ke noo naafuloo to, ite te taa wo ye a fankamaayaa ɲini. I be a tara la a ye mansonoolu bila, a te ite la 10 dalasoo muta la i bulu de. A te ite la 5 dalasoo muta la i bulu. I la mooroo is your mom and father. Second, thirdly, give to people. Wo le mu i la sadaa ti and more will come. Help people and Allah will open doors for you. Than i ka taa mooroyaa, i ka a fo a ye ko, n lafita i ye dookuwo le ke, n lafita duniyaa naafuloo la, batuutaalu, ali m maakoyi, 9.25 o ke n ye kemoo ti. I be ali scam la taariŋ. Ntolu de bataa la duniyaa kono, niŋ wo nte kuwo meŋ ka laa ntolu kuŋ kaŋ, kuŋo le be tee la taji. Moolu ka kuwo meŋ ke. But m buka taa mooroyaa, n ko a ye nasoo dii n na wo la safoo. Because I'm not scared. I'm covered with, Ala le nte muuri. Have a clean heart and God will protect you. Help people. Landinkindi baa, ali finti. Ali tendaŋ kula, ali be jada bala, ali taa sii, ali naa ali la kulaa la boto, ali ye i miira. Atolu naafulutiyolu, n be atolu le la. N maŋ a fo doobaa diŋolu de, wolu be a kata, wolu ye domandiŋo meŋ soto. I be dookuwo la, especially this diaspora, I'm telling you thank you, ntolu be jikiri atolu le la. Niŋ a ko kiriŋ ali call, ali naa m maakoyi, naa m maakoyi de, miŋ ne be keriŋ, GoFundMe ali ŋa a create. A be mennu bulu jaŋ, a maŋ sono, i bi tee bi naa a be i bulu. Wolu te n call. Wolu te samatoo duŋ na i ye taa. Ali la kuwo mu balafaa le ti. Ali la kuwo mu balafaa le ti. Help people. Learn to give out. Learn to give out. Help people. Give to people. Ali la moolu ka kuuraŋ ne ka i fintindi jaŋ. Sometimes niŋ i ye GoFundMe create, n ka a click le ŋa a jiibee how many people are giving. 50 loŋ, 25, a banta. Toolu bee ye i buloo muta. Kooni, fo moo te Gambia, moolu faata le fo? Fo ntolu niŋ moolu le te siiriŋ? Where are the people? N na fankamaa le, moolu le. N si diyaamu ŋa telefonoo ke, ŋa call ke, ŋa telefonoo ke, ŋa call ke, kaari maakoyi, kaari maakoyi. Doolu niŋ i ye wolu call, wolu buka call cika koteke. They don't help. They will promise you, "Call me tomorrow, I will help you." Well, tomorrow, you see, you call them, oh my God. Nte wo de nte. Niŋ meŋ ka sii puru ŋa i batu puru ŋa a fo i ye, nene maakoyi, ɲiŋ i be jaa la jee le kaw. Because ŋa a loŋ ne kuu kiliŋ i te a ke la ɲaŋ wo koolaa niŋ maroo ye tara sii ŋa haa man dema waxi ko duma ko def. Bari n si n daa yele ŋa a fo ali ye ko ali moolu maakoyi melu niita, nte siŋo maŋ kuntu, bulu maŋ kuntu, ɲaa maŋ maa, n sondomoo maŋ tu, n be kendeyaariŋ ne, I can work and do it for myself. Those who are disabled, i saasaata, i maŋ a ke noo i faŋ, ali i maakoyi, n ka diyaamu wolu le tooyaa la. Ali wolu maakoyi. Ali maakoyiroo niŋ hiinoo soto. Ali ye a ke Ala ye. Ali ali la poosoo momoo, 10 euro ndiŋo meŋ be jee, send it to him. Dalasi ndiŋo meŋ be jee, send it to him. Wo mu i ye baraajoo le ti, a maŋ ke kooma taa ti, jawuyaa bulu. Koo doo be jee, faŋ jawuyaa le wo ti. A ye nte duŋ na daamiŋ, a buka duŋ wo to, a maŋ ɲaŋ na duŋ na wo daamiŋ, a buka duŋ wo to. Nte joo maŋ tara ko i ye a la fankaŋ-maatiyolu be jaŋ. Meŋ taata i ɲaatiri Waali Seka la, i wuli 30olu niŋ wuli 100olu ti. Fo ali maŋ landiŋ kibaaroo meŋ? I ko landiŋ kiddi baa saasata, a ko kuuraŋo le ye a ke teŋ, a kumboota. So what can you do? Ite duŋ ko ɲaadii? Baawo jaloo meŋ be Senegal niŋ kodoo taata le. Ntolu taa meŋ be jaŋ, meŋ ka Ala too fo aniŋ saasaa le, ite la maakoyiroo daa mu muŋ ne ti? The truth is always bitter. Take it anyhow, but this is how I'm going to give it to you. Assalamu alaikum, baadiŋolu, nte Landiŋ Kindi Baa le ka diyaamu. Ɲiŋ jamaanoo ŋa ɲiŋ kalamuta le de. Ɲiŋ jamaanoo ŋa ɲiŋ kalamuta le. Hey, Landiŋ Kindi Baa ka suukoo ka fo a ko ma siiraŋo di na siiraŋo. Niŋ n futata jee n ka a fo siiraŋo di na siiraŋo. Suukuulaa bee be kopi la jaŋ. Landiŋ Kindi Baa ye suukoo ke jaŋ ne, a ka tabuloo busa. A si diyaa fo a ye le fula fula, ɲiŋ meeroolu bee si ka laamaa walla. Banjul Boysolu wulita ko haa, Sika Jaloo loŋ. A ka Sika Jaliyaa le ke. A la kumoo moyi, a ye tabuloo landi. A ka suukoo ke a kaŋo la. Baawo atolu daalu niŋ moo moo ka taa, ali ka wo berente kooma le. Wo meeta Gambia le. Saayiŋ dindiŋ sukuulaalu, i be suukoo la ka tabuloo maa, ali ka tabuloo, i ka a fo a ye niŋ i ka naa i tabuloo, ali maŋ a fo i ye Sika Jaloo. A ye suukoo laa, a ye suukoo laa, a ye suukoo laa, a ye suukoo laa, fo saayiŋ a keebaayaata, a kuuranta, a be laariŋ. Ali ɲaa be tilindiŋ a la. Faaji Kunda saatoo kono. Sere Kunda, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. N ɲanta Ala Taala Mansoo tentu la sankarita 12, bari ŋa a tentu salaasa marrati, wo ye misilime jamaa la kuu ɲimmaa jamaa ɲiŋ ye. N be a fo la ali ye ko, ŋa ɲiŋ kaseetoo dedaa Faaji Kunda le Sorokiyaamu la koridaa kono. Ŋa a dedaa saŋo meŋ, wo saŋo le mu 1995 saŋo ti. Karoo meŋ ka fo a ye September, a la tili 19. Niŋ nte na moori karoo konti la, n si a fo noo, Annabi suukuwo noolaa fulanjaŋo, a tili 21. Teneŋ luŋo, wo luŋ ne ŋa ɲiŋ kaseetoo dedaa. Moo wo moo ye a moyi, i si a loŋ ko ŋa a dedaa le, wo luŋ ŋa moo meŋ je, a ye n kaawaa kuuyaa. Kaatu moolu maŋ naa feŋ feŋ kamma fo Ala niŋ kiilaa. Bari nte si meŋ fo noo doroŋ, i ye siŋo sawundi banku kese wo banku kese la, Ala maa ke la baraaji daafaariŋo ti. Kiilaa niŋ kiilaayaamoolu horomoo to, Jibrilu niŋ faŋ malaayikoolu horomoo to. N be ɲiŋ duwaa la, n baluuɲaa Ala maa soo nooyaa la, jamaanoo la koleyaa Ala maa daŋ na ntolu ye moyiroo la. Kiilaa niŋ kiilaayaamoolu horomoo to, Jibrilu niŋ faŋ malaayikoolu horomoo to. Alfaatiyo saŋo sa ye bankoo wasa, Ala maa ke la wasaranti. Laa ilaaha kumoo, Ala maa wo sabati la n neŋolu kaŋ. Ala ka a kuu bula n sondomoo to meŋ si n ɲinandi misilimeyaa. Waatoo meŋ to, positionoo meŋ to, moolu be korontoriŋ laa ilaaha koto. Niŋ n ko n be diyaamoo siyandi la, moolu si kamfaa, woto n si a loo jaŋ foloo, ŋa laa ilaaha laa fo ɲaatonto domandiŋ. Tumandoo ali mi naa kacaa doolu moyi la jee le. Niŋ a diyaata Ala Taala Mansoo ye. Wasalaam. Mansoo. Allah Rabbi yamfa n ye. Inshallah. 1995, wo maŋ tara primary one de. Allah Rabbi, ina na Mansoo yamfa n ma. 1994 n tara nursery school de. Allah Rabbi, Allah. Ina na Mansoo yamfa n ye. Ndeysaan. Ali fita yala ni kini bama koy. Ali ŋa m bula la, ale, ni Maria kolen tolu ŋa daani. Ndeysaan. Ŋa ye m bula la Mansoo. Ala banko len tolu ŋa daani. Landiŋ Kindi Baa, these golden boys. Na daani feŋ foloo, Ala, seetaani kunna ko walimala. Ndeysaan. Na daani feŋ foloo, Mansoo, seetaani kunna ko walimala. Aïssa Tagir. Seetaani kunna ko walimala. A kana n sobe sakasi kutunna. Ndeysaan. Mari la jondi ne mun desi. Jondi mo men na baro nati. Kawaku. Ali ka i lamoyi sunkuwo la le ko Sonko. Ala wo la jondiŋ ne mu nte ti. Wallahi. Jondiŋo be n na kuuɲaa laasita. Wallahi. Sini saama looluŋo la mansoo. Kana ŋayibe lankene ma moolu ye. Niŋ i ye a je m be kumboo la duniyaa o, kuu danta n ne ka miira duniyaa to. Niŋ i ye a je m be kumboo la duniyaa jaŋ, kuu danta n ne ka miira duniyaa. Niŋ ŋa miira kaburoo dibi baa la, m baa ɲiŋ ne faŋo ka saayaa kuyaandi n ye. Niiboo, niiboo, n ko niiboo la koleyaa si moo miira. M baa, saayaa be meŋ kunna duniyaa o, wo maŋ ɲaŋ na feeyaa la muumee. Saayaa be meŋ kunna duniyaa o, wo maŋ ɲaŋ na feeyaa la muumee. Kawaku. Janni la jala yiri be m baa la. Ŋa duŋ Muhammadu baa diinoo kaŋ. Ala, janni la jala yiri be m baa la. Ŋa duŋ Muhammadu baa diinoo to. I kana nte niŋ moolu kafundi ko, mennu ye lanko diinoo ke faliyaa ti. Ala mansoo neema dawo, saabante fure wolu ma laakira. Ala ma ŋalata la neema la, saabante fure wolu ma laakira. M baa yiroo, niŋ ŋa miira sana manki kunsaala. Ɲiŋ ne faŋo ka saayaa kuyaandi. M baa buwoo, ali ŋa ke sabaroo ti duniyaa o, Ala faŋo la duniyaa ta i la. Niŋ i ye a je m be kumboo la duniyaa jaŋ, n na niŋ kuwo la koleyaa wo ka miira. Jiidoo, jiidoo, m baa, n na dinkuwo la koleyaa si moo miira. M baa o, lonna jamaa baa duwaata n ye, n na dinkuwo la koleyaa siloo la. N na karanna jamaa baa duwaata n ye, n na dinkuwo la koleyaa siloo la. Ɲineŋ ko biriŋ ŋa Kuncum Ba Fati je, n na dinkuwo la koleyaa fayinko. Fatiha. Bubakari Fa. Biriŋ ŋa Sidi Kurta Sirifo je o, n na dinkuwo la koleyaa fayinko ma. Biriŋ ŋa Ɲandanki Moro je, n na dinkuwo la koleyaa fayinko ma. M baa o, biriŋ ŋa Sumbundu Suwaro je, n na dinkuwo la koleyaa fayinko ma. Muna la tuloo loŋ ŋa landi n na o, ŋa dammaa duwaata ali ye. No, muna la tuloo loŋ ŋa landi n na, ali dammaa duwaata ali ye. N Sirifo, Ala maa ali muumee le tanka la, n na borifeŋolu masiiboo la duniyaa. Sirifu, Alamaa ali muumee le tanka la, n na borifeŋolu masiiboo ma duniyaa. Niŋ ŋa miira borifeŋolu masiiboo la, ɲiŋ ne faŋo ka taamoo kuyandi n ye. M baa, ka Naam, Tima, i be ɲaadii? Yes. Wulaaroo be ɲaadii? Alhamdulillah. I be ɲaadii? Mija, i ka tu programoolu ke la le, bari ɲiŋ wo, i be programoo miŋ ke kaŋ, n faŋo la programoo loŋ. Haa. Bawo niŋ i ye Bure miira doroŋ. Jaara Bure. Haa, hani, a niŋ n faamaa faŋo teeriyaata. So, i ye a loŋ duniyaa, a maŋ easy. Ite ye a remember le last year, diŋ musoo, wo le banta. Wo le banta. Kabiriŋ a be, haa. Haa. N ko i ye a la suukoo je. Landiŋ Kidibaa meeta dinkoo duwaa la. So, i ɲaadaalu bee kiliŋ. Niŋ i ye Landiŋ Kinte Baa je, a la fondinkeeyaa, niŋ i ye naa dindiŋo je, a bota a faŋo la. A bota a faa faŋo la. Anduŋ kabiriŋ saŋo keta, nte ŋa a post, n na sister doo le be futuwo la, i la koɲoo kaŋ jee Faaji Kunda. A ye nte call directly, a ko n ye jee, fo i maŋ a loŋ ɲiŋ mu kaari diŋo le ti. N ko a ye, a munna diŋo soto le faŋ, a ko n ye haa. You know, a ko n ye ɲiŋ ne faŋo ka a maakoyi, kaari maŋ kendeyaa baake, a be ɲiŋ ne yaa jaŋ, wo le faŋo ka a samba lopitaan. Wo naata duniyaa bula. Bari i ye a loŋ a faŋo ka a kawandi le. Ala loŋ mansoo ti. Anduŋ Tima, ɲiŋ ɲanta ntolu bee karandi la duniyaa la. I ye duniyaa je le, niŋ i be certain stage to, i niŋ moo bee si a ke noo le. Bari janniŋ i be moo loŋ na, koleyaa kuwo ye laa i kaŋ. Wallahi. I kana hadamadiŋo. Haa, i be a loŋ na hadamadiŋo miŋ lafita i la aniŋ miŋ ye i koŋ. Koŋ. Haa, bari niŋ ite be kuu doolu ke kaŋ, comme like, ate time o miŋ na a be ɲiŋ suukuwo la. Niŋ a tara wo waatoo la a saasaata, i si a je moo doolu bi jee faŋ i si ɲoo saba a la. Because i be lafi la le a ka itolu fo. Bari saayiŋ a taata le fo saasaa ye kutaa la domandiŋ. Saayiŋ ne faŋ moolu ɲanta wuli la. Gambia hani a tara m bee ŋa 1 dalasi, 1 dalasi le kafuŋ kafuŋ ɲoo ma, Tima. Moo Gambia ŋa saayiŋ ŋa. Haa. Ŋa a miira wo be a push la le fo dulaa jaŋ de. Anduŋ nte fanaŋ n ka a fo le, m be moolu daani kaŋ minnu ye a loŋ ko i ye londoo soto. Because a ko niŋ a taamata domandiŋ a niyo ka faa le. Doo bi jee a si ke i si doctor soto miŋ ye experience soto, niŋ i be n na kumoolu moyi kaŋ. Niŋ miŋ si a maakoyi Ala niŋ kiilaa ye a advice a be miŋ ke noo la. I ye a je. O physiotherapy. Kaatu a ka dokoo le muta saayiŋ, a niyo ka faa juuna. Anduŋ wo bee therapy le need, i ye a je. The more a meeta laariŋ dulaa kiliŋ doroŋ, saasaa ka kutu i maarii la, you know. M be moo bee daani la, hani a tara i maŋ kodoo soto. Bari niŋ i ye experience soto, i ye a miira, n sobita le, ɲiŋ saasaa siifaa le be a la, a si ɲiŋ ke noo, a ye ɲiŋ ke noo. Hani bii wo bee be maakoyiroo le kono. Bari definitely a ye maakoyiroo need, anduŋ fanaŋ, n ka tu nuŋ ɲiŋ kumoo fo la le n na Facebook live. Gambia, i ye i ɲaa tiliŋ lopitaanoo la, i ye lopitaanoolu dadaa. Because i ye a loŋ, nte ka a fo le ko lopitaanoo, apart from n na suwo kono, n na sutura dulaa mu jee le ti, Tima. Because niŋ n saasaata i ka taa lopitaanoo le to. Niŋ i ye tubaaboolu la lopitaanoo je jaŋ, niŋ a siyaata, fo a siyaata, niŋ lopitaanoo faata, i ka moo saba le bo la buŋo la, bari normally moo fula le ka tara jee. Moo fula le ka tara buŋo kono. Anduŋ wala haa. Anduŋ niŋ i dunta i la, hani i la Kinderarzt teŋ, i la dindiŋ lopitaanoo feeyaa dulaa, i ka a miira faŋ. You know, hani dindiŋo saasaata ɲaa wo ɲaa, i ka Afrika le je dindiŋo ye saasaa, a ye tu nakiriŋ baa bala. Dindiŋ lopitaanoo ɲanta feŋ attractiŋo soto la le, niŋ dindiŋo naata jee, niŋ wo feŋo ye a attract, a si jii noo a baaba la, puru a ye sawari domandiŋ. Bari ntolu maŋ wo bee le soto n na bankoo kaŋ. So wo to banku ɲaatonkoolu ye lopitaanoo dadaa, lopitaanoo importanta baake le. Fuwaaroolu le ka bataa. Fuwaaroolu le ka bataa. Niŋ fuwaari wo fuwaari saasaata tima, fo i la suturoo ye finti banta. In the sense of, i buka kodoo soto. So fo i ye deemaaroo ɲini, duniyaa bee ye i la ŋayiboo loŋ. A maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Banku ɲaatonkoolu ye wo jiibee baake, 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 baake. Duniyaa maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Kaatu moo doolu bi jee maŋ feŋ ke, feŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a deserve le faŋ, moo kiliŋ fula.